Sumagmamanon a henerasyon ti naglabas. Ngem nagtali ni Ed anatibker iti pakaistoryaan ti maysa kadagiti banwar iti pagilian ani dating Ilocos Norte Governor Roque B. Ablan Sr. Iti may kasangagasot ken sangapulo ket siyam a panagkasangay na. Binigbig iti probinsya iti legasiya nga imbati na nga isumet iti maysa kadagiti maibilang a nakatulong iti pannakaporma ti probinsya. Imun una atinurong ti pamilya Ablan, sumagmamano a public servant iti probinsya, Ambassador of Indonesia to the Philippines, ani retired Lieutenant General Agus Wijojo, kini Chinese Consul Ren Fakyang iti shrine ti dati a gobernador. Kalpasan na nalukatan met ti exhibit iti may sa amol iti syudad Tilawag. Kaspaset iti commemoration ti 119th Governor Roque Ablan Day, na bigbig iti serbisyo nga inpaay iti veterans iti pagilian. Adong arigat met nagpayan mi kas mesang ngi dadaulo iti pagilian tayo nga Pilipinas. Agterserbi, goben ti ayat ken dunggo ni Apo Dios kada tayo amin. Kagilag tutubo, dapat panunutin da kumamit ti masakbayan da kas mesang Pilipino ket da kumamalipipatan ti nagserbi da ti pagilian. Naka-display iti exhibit digiti memorabilia kas kadagiti armas, daan na kwarta ken daduma payaramit. Makita pa'y dito'y digiti na duma-duma a pakaistoryaan ti kinatured ken serbisyo dagiti nangilaban iti waya-waya ti pagilian. Kuna ni Belarus Honorary Consul Ana Maria Blan, nagserbi kumapammalagip ti exhibit, tapnon mi pangpangruna iti kapya. Let this exhibit War of Our Fathers be a reminder to us all, that we should do our part to help preserve our freedom, to strive for peace, to exhaust all efforts in diplomatic negotiations. One life lost in war is one life too many. Pinagyamanan met Dalawag City Mayor James Brian Alcid ken Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos digiti veterans. Kunada dagiti sakripisyo, kinatured, ken panangilaban iti karbingan dagiti Pilipino ti kangrunaan a rason a nakapagwaywayas iti pagilian. Pinasingkedan importansya iti agtultuloy apan nakabigbig digiti bukod tayo a banwar. We honor their service, their sacrifice, and their commitment to protecting our nation and its people. This exhibit will show us their legacy that we will continue to inspire future generations. On behalf of the City Government of Lawag, I extend my deepest gratitude to their services that have not gone unnoticed. May this exhibit inspire today's Ilocano to honor the memory of those heroes, especially former Governor Roque B. Ablan Sr., a true patriot whose heroism and dedication to liberty continue to guide us and live on in our hearts of every Ilocano. Maragsakan met ni Ambassador of Indonesia to the Philippines, ani retired Lieutenant General Agus Wijojo, iti pan nakaimbitar kay kuana iti pasken. Kuna na marikna na iti pride dagiti veterans, gapot ay suna mismo, ket dati met a pinagserbian na iti bukod na pagilian kas kaming iti militar. Inayo na anapintas nga oportunidad iti naangay nga aktibidad, tapnon mapalagipan iti tunggal maysa kadagiti napintas nga epekto ti sakripisyo dagiti banwar. On behalf of the Indonesian government, I would like to extend a heartfelt greeting to all who celebrate and honor the legacy of Governor Roque Ablan Sr., a symbol of patriotism and bravery. Today is also a special moment for us to reflect on the true leadership and unwavering commitment of Governor Roque Ablan Sr. to justice, freedom, and the welfare of others where we have enjoyed today. Ti exhibit ang mauawagan ti War of Our Fathers, a brotherhood of heroes, ti mabali na pasyaran iti ground floor iti multi-syudad Tilawag, aging gana inton August 23, 2025. Mark Magdirila, Balitang Solid North.